Perpulungen si gelengi Tuhan, ope denga sibenaken megiken Kata Dibata, mari ras kita ertoto. Tuhan Dibata, Bapa kami si ringan bas Kinirajan Surga, i bas perpulungen jabu-jabu kami i bas paksa enda, seh me kami paksana ngorati sada bagin i bas KataNdu, KataNdu si erkuasa, si ergegeh, guna menopang kegeluhen kami. E maka ngerana Kam, Tuhan, alu KataNdu si iogeken kami, KesahNdu si Badia gelah si ngajari kami, si pepanken KataNdu ku bas pusuh kami kerina. Dingen pengasup kami ngelakokenca, gelah ngasup kami megegeh ras paguh, ras jadi pasu-pasu pe man doni enda. I bas AnakNdu Yesus kami ertoto man baNdu. Amin. Perpulungen si kelengi Tuhan, Kata Dibata si jadi bahan perpulungen jabu-jabunta, 1 Korinti bindu 2 ayat 13 seh 16, kuogeken man banta kerina. Dage asum iterangken kami kebenaren pertendin man kalak si enggo dewasa kegeluhen pertendinna, labo kami ngerana alu kata-kata si ajarken kepentaren manusia, tapi alu kata-kata si ajarken Kesah Dibata. Tapi kalak si la lit i bas ia Kesah Dibata, labo ngaloken kasa kai si asalna i bas Kesah Dibata nari. La ia ngasup ngangkasa, janah si lang-lang nge iakapna. Sabap arah cara pertendin ngenca, maka si e banci iergai. Kalak si enggo dewasa kegeluhen pertendinna, ngasup ia ertimbang kerna kai-kai pe. Tapi la lit kalak si ngasup ertimbang kerna ia. Bagi lit tersurat i bas Pustaka Si Badia, "Ise kin si meteh perukuren Tuhan? Ise kin si ngasup ngajarken Ia?" Tapi i bas kita lit kap perukuren Kristus si berendam. Mejuah-juah man banta kerina. Perpulungen si kelengi Tuhan, i bas tahun 1890, bulan April, enda me tahun si iakui kita berdirina Gereja Batak Karo Protestan alu kerehen misionaris pemena H.C. Kruit i Belawan terus ia ku Buluh Hawar. Jenari i bas proses perdalinen waktu, maka tanggal 23 Juli 1941 i Sibolangit, i bas Sinode GBKP, i je me maka GBKP enggo njayo. Erkite-kiteken asum e, arah litna peperangen, arah litna lawesna misionaris, maka GBKP harus mandiri. Ya, harus mandiri. Jadi mandiri secara teologi, mandiri secara dana, ya, enda kerina harus perlahan-lahan. Dage seh asa genduari enggo 79 tahun. Jadi 130 tahun GBKP enggo berdiri, 79 tahun kita enggo njayo. Adi secara pribadi, piga tahun nge kapndu kita enggo jadi kalak Kristen ndai? Ya, tentu kita sijawab masing-masing. Adi aku umpamana, ya, umur-umur 13 tahun iperidiken, berarti aku enggo lit sekitar lebih kurang 30 tahun jadi kalak Kristen. Kam piga tahun nge enggo jadi kalak Kristen? Janah i bas bahan perpulungen jabu-jabunta sendah, maka kita iajuk guna menakar, bagi nina temanta, dewasa kegeluhen pertendin, kira-kira, ya, kira-kira uga nge enggo kedewasan kinitekenta, kenca enggo bage dekahna kita menjadi kalak Kristen. Nah, tentu enda pe perlu enda siukuri manjar-anjar, gelah banci sieteh, jenari sieteh ka kai ka si arus si banci siban. Perpulungen si kelengi Tuhan, adi arah ajaren Rasul Paulus, termasuk arahken 1 Korinti pasal 2 ayat 16, 13 seh 16 ndai, maka lit telu bagin jelma si ituriken oleh Rasul Paulus. Lit telu bagin, janah enda kari banci sinen i ja posisinta. Si pemena nina manusia duniawi. Manusia duniawi. Psukhikoi, ya, manusia duniawi. Manusia duniawi e me manusia si ngikuti sura-sura ukurna, sura-sura dagingna. Ya. Ia kesusuren Adam, tapi ia lenga lahir baru. E maka kai sura-sura dagingna, kai sura-sura pusuhna, kai sura-sura indra-indrana, e nge si ikut-ikutna. E maka kalak si kataken manusia duniawi enda ndai, labo ia ngasup, ya, guna ngaloken cakap pertendin, cakap si mehuli, cakap si rehna bas Dibata nari. Sekali jadi aku i kerja-kerja, maka agak melaun mansang si ndai. Sampingku e kuakap ah ndai lenga jelas kinitekenna. E maka nina anak beru, "Man kita, ertoto kita kari lebe maka man," nina. "Kai kak ndu nina dua kalak ndai? Enggo mesui beltekta ertoto, ertoto nina ka. Silang-lang kuakap ah pe nina mis kap kup, kap kup panganina." Perpulungen si kelengi Tuhan, maka enda me kalak si la ngasup, ya, ngaloken cakap pertendin, ertoto. Ersada ras Dibata ninge idahndu, enda nge cakap pertendin. Melehe pe kita, tapi sihamati Tuhan. Dahndu e nge cakap pertendin. E makana silang-lang kuakap ah nina. Endam kalak si kataken manusia duniawi. Ya, alemi enggo meh ninta. Ya sudah, kalau seperti itu, ya maafkanlah. Ya, nanti dia sadar sendiri. Apa? Maafkan? Ya, la teralokenna. Ya, la teralokensa. Memaafkan itu kebodohen man bana. Em manusia duniawi. Si peduaken manusia rohani si lenga dewasa. Manusia rohani tapi lenga dewasa. Kalak si bagenda enggom erkiniteken, tapi kinitekenna lenga dewasa. Istilah ndai i jenda bas adi si oge selanjutna pasal 3, enda em kataken medanak nina Paulus, ya. Minem susu denga, ya. Minem susu. Cuba nindu anak-anak. Anak-anak kitik, kai pe dijumpa ia, tamana ku babahna. Ya. Kai pe jumpa tamana ku babahna, em adi anak kitik. Egois denga. Ya, egois. Oke. Jadi, adi lit kalak enggo pe dewasa, tapi sekerajangenna saja ngenca atena rusur iikutken, kalak si bage banci jadi enggo me erkiniteken, tapi kinitekenna medanak, egois, ya, mementingken diri sendiri. Ya, enda me si iandingken nandangi perpulungen Korinti, bagi sieteh ras-ras, maka surat enda isehken Paulus man perpulungen Korinti, sada perpulungen si maju secara budaya, secara ilmu pengetahuan, secara perdagangan, ya, tetapi medanak secara pertendin. Kai buktina? Adi sioge pasal 3 ayat 3 seh 4, maka i jenda ituriken, "Sabap kam nggeluh rikutken biak doni denga," nina ayat 3. "Adi sician-cianen kam, janah turah perubaten i tengah-tengahndu, ma e kin biak doni?" Jadi ikataken Rasul Paulus maka kalak enda kalak si medanak denga. Ya. Enggo erkiniteken, tapi medanak denga pertendinna. Ya, maka sicianen, ya, rubati, sada kelompok Paulus nina, sada kelompok Apolos, sada kelompok Kristus, ya, macam-macam. Pengidolan. Jadi lit denga bas perpulungenta erpihak-pihak. Ya, kalak si bage situhuna enggo pe erkiniteken, situhuna medanak. Ya. Si peduaken, si peteluken, ya, si peteluken. Manusia rohani si enggo dewasa, ya. Si enggo dewasa. Tentu kalak enda kalak si enggo erkiniteken. Enggo erkiniteken, janah ia ngerana erpalasken Kata Dibata. Cakap pertendin. Kai siakap Tuhan mehuli, e belas-belasna. Ya, e belas-belasna. Bagian ndai kataken Paulus, ayat 13 ndai, "Dage asum iterangken kami kebenaren pertendin man kalak si enggo dewasa kegeluhen pertendinna, labo kami ngerana alu kata-kata si ajarken kepentaren manusia, tapi alu kata-kata si iajarken Kesah Dibata." Jadi pengajarenna, perkatanna pe, enda perkataan si iajari Kesah Dibata. Jadi enda me adi kalak enggo dewasa, perkatanna pe perkataan si iilhami, ya, si iajari oleh Kata Dibata. Jenari kalak si enggo dewasa, maka ia pe meriah akapna ngaloken cakap si asalna i bas Dibata nari. E maka adi ia enggo ertoto kita maka man ningen, melihe pe ia tahankenna bage. Enda kap enggo dewasa. Ya. Ya, mari kita memaafkanlah, sudahlah. Toh nanti kan dia bisa berubah ninta. Ih, payo tuhori. Aku pe kap nai salah ngo, enggo maafken Tuhan. Atena. Jadi meriah akapna. E maka ku reh ku perpulungen, perpulungen jabu-jabu, kebaktin, ya, ndahi suka duka, enda tertarik ia. Bicara lit pe kesenangen si deban, tapi erkiteken ia enggo dewasa, maka ipersilahangna kesenangen si deban e, ikutkenna, em, ikutkenna kai si ngena ate Tuhan, em kedewasan. Janah ndai ikatakenna jenda, maka kalak si bage, ya, ikatakenna ndai bas ayat 15, kalak si enggo dewasa kegeluhen pertendinna, ngasup ia ertimbang kerna kai-kai pe. Ya. Ngasup ia ertimbang kerna kai-kai pe, tapi la lit kalak si ngasup ertimbang kerna ia. Kalak si enggo dewasa kinitekenna, maka ia ersada ras Tuhan dalam hubungan batin, ipimpin Kesah. Nah, e maka ia kai si ngena ate Dibata ikutkenna. Tentu kalak doni enda labo teralokenca, la terpikirkenca. Ertoto saja pe ia bodoh kap doni enda. Apai ka ndahiken memaafken ningen ndai ka, atau ndahiken kai si ngena ate Dibata. E kebodohen akap doni enda. E maka doni enda labo ngasup ngukuri kai si banna. Contoh, Polikarpus, ya, sekalak bapa gereja. Nina Kaisar, "Adi sembahndu aku, nindu, Tuhan Kaisar, kam selamat." Tapi Polikarpus la ia nggit ngatakenca Tuhan Kaisar. Tuhan Yesus nina, e maka ia nggit. Sebab menuhanken Kaisar enda bertentangen ras kata Dibata. Ya, 10 pedah Dibata. Ola lit Dibata si deban. E maka pangen Polikarpus mate asangken nundalken kinitekenna. Secara doni la teraloken e. Tapi kalak si erkiniteken membanggakan, mengimani kiniteken Polikarpus e luar biasa atena. Mereken inspirasi. Nah, dage perpulungen si kelengi Tuhan, em maksudna maka adi kalak enggo dewasa, pertendinna la terantusi doni enda cara pikirna, kebodohen kap doni enda. Lang situhuna ndauh kal nge ngasupen kalak si dewasa kinitekenna rukur asangken doni enda. Kai si pintarna bas doni enda, em si kitikna bas Dibata. Jadi dage perpulungen si kelengi Tuhan, enda me si kataken manusia si dewasa. Sekali nari, manusia si dewasa pertendinna. Perkatanna pe ikuasai kesah, kai si mehuli. Meriah ukurna ngaloken kai si mehuli, kata Dibata, pengajaren Dibata. Ya, ngasup ia ertimbang kerna si mehuli. Bagi Polikarpus ndai kai pe ceritana, kata Dibata si nomor sadakenna. Nah, enda me si kataken kalak si dewasa kinitekenna. Kalak si dewasa pertendinna. Perpulungen si kelengi Tuhan. Temanta sekalenda dewasa kegeluhen pertendin. Tentu arapen Tuhan, bage pe arapen gerejanta, maka kita kerina min, kam si megi-megi, kita kerina anggota gereja, ya, jadi kalak si dewasa min. Si nomor telu ndai, ya, dewasa kinitekenna. Lanai minum susu. Tapi enggo dewasa, enggo meteh apai si payo apai si lang, dingen ngasup nulak si la tengka, dingen ngasup ngikutken si payo. Sebab adi la kita dewasa, ya, bagi anak-anak ninta rusur, tubuh anak e dahndu meriah kal siakap. Setahun lenga ia erdalan, 2 tahun lenga ia erdalan, enggo mulai kita was-was. Lawai ta was-was. Ya. Enggo ka 5 tahun la ia beluh ngerana, ya, makin kita was-was. Artina adi la lit pertumbuhen, itu pasti membuat kita galau, membuat kita uga nge anakku e ateta. So bage me Tuhan, adi la kita dewasa-dewasa i bas pertendinta, tentu Tuhan pe, ya, Ia pe la tena ngena kita bage. Nah, perpulungen si kelengi Tuhan, bertambah umurta, bertambah umur kita erkiniteken, sendalanen min, simetris min ia ras kedewasanta. Ya. Penungkunen. Uga nge maka banci kalak menjadi dewasa, ya. Uga maka banci kalak dewasa. Adi istilah Rasul Paulus bas Korinti enda, adi sebagai bangunen kita, maka banci kita jadi bangunen si mehuli. Kita harus ipajekken i bas palas kiniteken man Kristus. Ya. 1 Korinti 3 ayat 9b. Kam me bangunen Dibata kap. Kam pe bangunen Dibata kap. Ya, jadi kita enda bangunen Dibata. Jadi maka banci kita jadi bangunen si mehuli, si payo, kita harus ipajekken i bas Dibata. Artina nggeluh, rukur, bertindak i bas kata Dibata. Enda me ia, janah adi istilah tubuh, kita perlu gizi. Gelah alu asupen gizi si cukup, maka pertumbuhen banci erdalin alu mehuli. Jadi tentu gizi e me kata Dibata, pengajaren si sehat, teladan si mehuli. Kita perlu sada e kerina, gelah alu bage maka kita banci dewasa. Roma 10 ayat 17, iman kiniteken e timbul dengan mendengarkan firman Tuhan. Jadi, giji untuk membuat kita bertumbuh alu mehuli, e me megiken Kata Dibata atau ajaren-ajaren si rehna i bas kalak si enggo iilhami oleh Dibata. Ya. Nah, alu bage perpulungen si kelengi Tuhan, maka kalak si bage nge maka banci bertumbuh. Ya, adi bangunen ndai, dia dibangun dalam pondasi yang kokoh. Firman Tuhan. Ya, firman Tuhan. Kata Dibata e me. Ise si megiken Kata Dibata ras ndahikenca nina, ia seri ras rumah ipajekken i babo palas batu. Ya. Bage maka banci rumah e mejile, bage maka banci kita dewasa. Adi desken tumbuh-tumbuhen ntah pe kula ndai, kita harus mendapatkan, ya, gizi, kita harus mendapatkan unsur-unsur hara si diperluken gelah banci kita keke. Kai e? Kata Dibata. Ya, Kata Dibata. Topangan doa. Ajaren si mehuli. Ya. Nah, enda kerina perlu. Jenari arah enda si dat, tentu arah megi Kata Dibata. Apakah PJJ, apakah PA, apakah erminggu, apakah renungan harian, apakah lewat channel-channel tertentu, ya. Enda kerina banci sipakeken mengisi diri kita erpalasken Kata Dibata. Alu kata si deban, gelah banci kita dewasa pe, kita perlu bersekutu. Bersekutu ras Tuhan, bersekutu ras sesama orang percaya. Nah, alu bage maka banci kita dewasa. Nah, tandana kita enggo banci dewasa, perpulungen si kelengi Tuhan, maka la banci lang. Adi kita enggo dewasa, ngerana pe kita, bagi nina Paulus ndai, kita ngerana, ya, dasarna kebenaran firman. Si peduaken, kita megi-megi pe, adi si mehuli, si rehna bas Kata Dibata nari, enda pe meriah siakap. Ngasup kita ertimbang, ya. Kerna kai pe. Bagi Polikarpus ndai, i bas saat genting e pe, tehna apai man pilihen. Menyembah Kaisar atau menyembah Yesus? Dia pilih menyembah Yesus. Sekalipun dia harus mati, tapi dia percaya, "Jika engkau mati karena percaya kepada-Ku, engkau akan bangkit lagi." Tapi siapa yang mempertahankan napasnya, nyawanya, dia akan kehilangan nyawanya. Jadi Polikarpus dapat bertindak, dapat bertimbang dengan baik. Ya, pilihna yang terbaik. Karena Polikarpus sampai hari ini menjadi inspirasi orang percaya. Ya. Padahal ia enggo ndekah mate. Bagem ia ngasup ia ertimbang bas kai pe. Nah, kita pe bage. Ola si bagah nina lang. Ola si bage nina lang. La silaksanaken. Enda martina, maka apai si mehuli siikutken, apai si la mehuli la siikutken. Maka kegeluhenta ipimpin, ya, oleh Kesah Tuhan, maka buahna pe buah-buah Kesah. Lit kesetiaan, lit kekelengen, lit i je memaafkan, lit i je kelemahlembutan, ya. Berbuat baik, ya, je melala siidah buah-buah Kesah erdahin. Nah, dage perpulungen si kelengi Tuhan. Tentu, adi secara tata gerejanta, uga nge enda ngidah kalak Kristen enggo dewasa, ya. Adi bas tata gerejanta nina, kalak si enggo dewasa, kinitekenna bas GBKP enda, ia lanai orang yang dilayani. Dalam tanda kutip. Artinya, dia orang yang sudah bisa melayani. Ya, yang enggo menjadi pelayan, menjadi subjek pelayanan. Ya. Ya, tentu kita kerina perlu ilayani. Aku pe kita kerina ilayani. Tapi, kalak si enggo dewasa ningen e ngasup melayani. Si peduaken, ya, anak-anakna enggo berperan aktif. Anak-anakna pe enggo iajarina beluh ertoto, ngikutken Kata Dibata, mbiar man Tuhan. Ya, enda anak-anakna. Ya. Pang ia ngataken si la payo, enda la payo. Si payo, enda payo, perlu siikutken. Enda mia, jadi berani menyuarakan suara kenabian. Ya. Jenari pendapatenna, erta-ertana, ingetna Tuhan. Ya. Jadi lit alokenna, ingetna, oh, kasa enda pemereku man Dibata. Sa enda rehna bas Tuhan nari atena. Jadi senna pe iberekenna untuk mendukung dahin Dibata. Erta-ertana enda igunakenna untuk hal-hal si mehuli. Ya. Jenari adi lit persoalan-persoalan ngasup ia ndungisa. Ya. Labo ka, ia enda ka kin sikapna si mehuli enda ikutkenna, erbahan perpecahen. Ia kakakna si payona. Ya, ndarami kesalahen kalak, adi kalak si bage, situhuna ia medanak denga. Enggo gia jadi anggota GBKP, kalak si erbahan perubaten kelompok-kelompok, kalak si bage situhuna medanak denga, susu denga nge si man pangan. Ya, si man inemenna. Tentu enda perlu ia mengupgrade ya, mengupgrade kinitekenna. Gelah alu bage, maka Dibata Bapanta, kerina kita idahna turang ras senina. Lit kelebihen sada, lit kekurangen sada, tehna ka kekurangenna, ya saling mencintai, saling menguatkan, saling menopang, ya. Enda mia tanda kalak dewasa. Jadi dia bukan mencari-cari kesalahan, bukan mencari-cari kelemahan orang lain, tapi justru dia akan memberi solusi. Jadi bukan menjadi masalah, memberi solusi. Ya. Nah, jenari jelmana nina terbuka. Terbuka dengan hal-hal baru, tapi juga memiliki filter, ya, lo ka aloken, lo ka embang pasiong, kai pe aloken. Kai pe aloken, tapi si mehuli, bage ia. Jadi bagem ikataken kalak si dewasa. Nah, alu bage, maka warga gereja si bage, warga GBKP si bage, japa pe ia. Baik i bas kutana, i bas perantauan, i bas ingan erdahin, i bas kondisi COVID-19, i bas masa-masa sulit, dia akan selalu bisa bertimbang dengan baik, dia akan bisa memberikan solusi, dia akan menjadi berkat bagi sesama dan kemuliaan Tuhan. Semoga kita kerina menjadi bagian kalak si dewasa kinitekenna, pertendinna, em tandana kita bahagian dari GBKP si enggo jayo, maka kita akan menjadi berkat, menjadi kawan sekerja Allah, Aron Dibata, guna ncidahken keleng ate Tuhan, pasu-pasu Tuhan bas doni enda. Ras kita ertoto. Bapa si ni Surga, pengasup kami, gelah bertumbuh menjadi kalak si dewasa pertendinna. Alu bage Bapa, kami pe meriah kap kami. Dingen kami pe ngasup jadi pasu-pasu. Ngasup kami mempertimbangken si mehuli. Ngasup kami menjadi berkat dalam keluarga, dalam sektor, dalam gereja kami, dalam runggun, klasis, moderamen, dalam pekerjaan. Sebab kami datang pembawa solusi. Kami datang mencari jalan keluar. Kami reh guna erbahan bangunen reh ulina. Kami reh erbuahken buah si ntebu. Pengasup kami kerina, o Tuhan, gelah ngasup jadi Kristen, Kristen si dewasa pertendinna. I bas AnakNdu Yesus kami ertoto. Amin.